Thangthang niphai 11 suri 2023 arni Duarbagori MAC constituency angkang Deithor Bhomti Arni ahithi along Deithor Government Model Degree College pen chepatirpi ponsi International Day of Women and Girls in Science Child Marriage Awareness amei kedeng pon. Labangso Child Marriage Awareness amei kedeng pon nangkok ke arta kejum animsopimar atum penan kedo aphai ke-ong ajoinesi nelitum Deithor Model Degree College pen chepatirpi ponsi International Day of Women and Girls in Science Child Marriage Awareness amei deng pon nangkoklo puta Deithor Government Model Degree College Principal Deepak Kumar pen pherangke athengno than pon. Lapen ke arta kejum pen penan dokok pulote kacharli anatthu anta kangtonlo. Lapen pregnancy ahut ta problem dokokji puta student atum pen than pon rinti. Lapen ke ningkan 21 arta plengdet ansi penan ta do nangji puta than ponthu. Pen ke Deepak Kumar pen kaningje ke pini pen Child Marriage Awareness Program Deithor Saturday Market pensi cheng ponlo. Pen ke kaprek kaprek adim ta nelitum Deithor Government Model Degree College ahin pen humri dam bomjilang lapen awareness program ta deng pon bomjilang puta than pon. Deihori pen Amo Singti, TK News. বিভিন্ন সমস্যাৰ সন্মুখীন হোৱা দেখিবলৈ পোৱা যায় আৰু মৃত্যু হাৰো বৃদ্ধি হয়। ঠিক সেইদৰে আচলতে আমি বাল্য বিবাহনো কিয় হৈছে? আচলতে দৰিদ্ৰতাৰ ফলত হোৱা দেখিবলৈ পোৱা যায়। আচলতে এগৰাকী মাতৃ বা পিতৃয়ে নিজৰ সন্তানক ভালদৰে পঢ়াব শুনাব নোৱাৰে, তাৰ ফলত নিজৰ ছোৱালীও বাল্য বিবাহ হোৱা দেখিবলৈ পোৱা যায়। আচলতে সেইটো হোৱা কোনো প্ৰয়োজন নালাগে। আচলতে আমি সকলো পিতৃ মাতৃক আমি ক'ব বিচাৰোঁ, জনীক পঢ়াওক, বাল্য বিবাহৰ কোনো এতিয়াই বিয়া দিব হোৱা নাই, 21 বছৰ ওপৰত আপোনালোকে বিয়া দিবলৈ চাব। আচলতে এগৰাকী নাৰীৰ ইচ্ছা নাথাকিলেও পিতৃ মাতৃয়ে জোৰ কৰি পেলাই বাল্য বিবাহ কৰি বিয়া দিবলৈ চাই, আমাৰ জানো মনটো ভাল লাগিব? নালাগিব ন? গতিকে আপোনালোককো মই আজি এইটো প্ৰগ্ৰেমৰ জৰিয়তে ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যাতে কোনো Thank you, Nikita. Next in line is Klirdap Killingpi from High Secondary First Year. Government Model College Deithor pen kevang netum la pini program pathik ponji puke International Day of Women and Child in Science Awareness Program. Lasi netum kaning, neli non kaningje kangji, arta ave pen penan pado mate chor pachiri lahai hui ke nangnelo pusi kethanji pu athema arta ave pen penan dolo pute mo alanglitum asomar chopathe ahut problem doji lapen koson abidi ave asore ave pen penan do piso enlo pute abidi ave asore ave pen ketha thekthelo. Lasi itum arta vado 21 years pen ansi penan mate piso pe-en nangji lasi kosonlo, kam klem thekji aphan pinilo lasi la-an pensi. Kardom, আমি government model college দেইথৰৰ তৰফৰ পৰা আজি 11 ফেব্ৰুৱাৰী দিনটো International Day for Women's and Girls in Science এইটো অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। আৰু এই দিৱসটো বিশেষভাৱে আমি অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ যে গাৰ্লছ চাইল্ড মেৰেজৰ ওপৰত, যাতে অসম চৰকাৰে যি ধৰণেৰে এই গাৰ্লছ চাইল্ডৰ মেৰেজৰ ওপৰত বিৰোধিতা কৰি আছে, ঠিক তেনেকে আমি চৰকাৰী আদৰ্শ মহাবিদ্যালয় দেইথৰৰ তৰফৰ পৰাও এটা এৱাৰনেছ কেম্প কৰিছোঁ আৰু এই কথাটোৰ আমি বিৰোধিতা কৰিছোঁ যাতে গাৰ্লছ চাইল্ডৰ মেৰেজটো সোনকালে হ'ব নালাগে আৰু যিসকল ছাত্ৰ ছাত্ৰীয়ে আমাৰ আজি ইয়াত যোগদান কৰিছে তেওঁলোকক আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। আজি এই দেইথৰ উইকলি মাৰ্কেটত বহুখিনি মানুহ ইয়াত গোট খাইছে। তেওঁলোকক আমি এৱাৰনেছ এটা কেম্প হিচাপত আজি অনুষ্ঠানটো পাতিছোঁ আৰু প্ৰত্যেক পিতৃ মাতৃকে আমি এটা অনুৰোধ জনাব বিচাৰিছোঁ যাতে আপোনালোকে আপোনালোকৰ ছোৱালীহঁতক পঢ়িবলৈ দিয়ক, তেওঁলোকক উচ্চ শিক্ষাৰ বাবে আগবঢ়াই নিয়ক, তেওঁলোকে science and technology এডুকেশ্যনৰ ক্ষেত্ৰত আগবাঢ়ি আহক, এই আশা কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ এটা ছাত্ৰ ছাত্ৰী আৰু গাঁৱৰ ৰাইজৰ প্ৰতি এটা দায়বদ্ধতা আছে, সেই উপলক্ষে আজি আমি এই ডে'টো ইয়াতে অবজাৰ্ভ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। আৰু বেলেগ জেগাত যাব নেকি ছাৰ? নহয়, আমি বেলেগ বেলেগ অনুষ্ঠান এনেধৰণে কৰিম। আজি আমি দেইথৰ মাৰ্কেটত কৰিছোঁ আৰু যি ধৰক গাৰ্লছ চাইল্ডৰ এডুকেশ্যনৰ ওপৰত যেনেধৰণে কাম কৰিব লাগে, ঠিক তেনেধৰণে আমি কাম কৰি যাম। ধন্যবাদ। Thank you. Nilip MAC constituency keparlo Tarapung atovar Arleng along ihum Bolero pick up kachingkoi. Bonta kopai keme pen ajok kithi kejang abangke avelang. Bonta banghini a-ingjir abangke penang an areng ahu keso ahir ingtangraklo. Tongsekot pen Margaret Health Center Dolamara along an palesi selang ponlo. Lasonsi pinpur dame kedamtang 2021 aningkan bangso atovar aphan chechak tekang bonta pherangke atum kesung kephovek atum aphan karju ahut nangkethandun ke, nelitum hirhiri Mensing Rongphar asor nelitum Rongpi hem pen Rongphar hem angbong adam asar aphansi nelitum Tarapung Sai Taro arong kedam. Lapen non hem kachevang ahutsi nelitum kesung pho nangkoklo. Athema pini gari brake dakpet pensi chingkoi buplo. Lapen ke tovar kehenopik pen apotsi lason akesung pho nangkoklo puta pherangke athengno nangchethandun. Athema bangso tovar ke non Tarapung arat kedam kevang sung-ong pusi non Tarapung Road Development Committee President Wes Hanse lapen Secretary Son Teron atum pen japonsi tovar selam ponlo. Lapen sorkar aphan kachiningri ke ha ASDC lapen Congress kachari akai ahut penlo. Bonsitame Central Government pen ta rapre. Lapen non kachari bom BJP sorkar pen pusitame non puta nangrapre. MP Horen Sing Bey Tarapung arat aphan kachechak tekang ke chiklo jonthom angbong patangji pusi mei along rat atum aphan parju pronglo. Sitame bangso alam chak chepapleng thekthedet asonsi non puta bangso tovar dobomlang. Lapen ajoksi pini lapuson akesung pho nangkoklo puta kesung kepho atum nangchethandun. Lapen ke puthot kesung kephovek atum pen chiningri pon ke prapjin pen tovar abang nangselam veksi keme anparta bangso tovar selamle pulote la-an sose si lapuson akesung phothu nangkok ta thek puta pachini. Lapen nelitum kachingkoi ahut ke areng ahu keso abang ke penang an dolo sitame kopai keme pen ajok kithi kejang ke avelang puta pherangke athengno nangchethandun. Lapen pherangke atum kephodun ahut an ke gari abang ke ingthur-etlo lapen keso atum aphan ke selang ponbomlang pusi birta ripdunlong. Deihori pen Amos Ingti, TK News. Duarbagori KCS zone pen ta ingdeng 40 ma sirkep Karbi Youth Festival apharman kachepate nangji aphan chesik chedang ponbom. Thangthang niphai 10, 2023 arni, lakha 26, Duarbagori constituency angkang pini Deithor Mini Stadium, Semsonsing Ingti Open Stage along Duarbagori KCS zone pen ingdeng 46 Karbi Youth Festival apharman kachepate nangji aphan chesik chedang ponbom. Labangso Duarbagori KCS zone pen non charli ponbom along thangnat ta kesung pon avelang pusi Amoron Terang pen pherangke athengno than. Lapen ke ladak KCS along ke dhorom party chikupre ra isivet le donangji puta ningje pon. Lapen kechengsi anong-e kevanji aphan bor-i ponlo puta than pon. Lapen ke lapu kekan abangphu bangphi atum pen kaningje pon ke nelitum ke ning arongpik an lapuson kekan ponlong apot lapen nelitum aphan majok ta nangtam abang apot kecho kejun ta mesen pusi kekan atum pen ta than pon. Deihori pen Amos Ingti, News. Lake nelitum ladak 26 nong Duarbagori constituency ahavar mate constituency apharman hoi pensi pini ladak Deithor Mini Stadium along rehearsal kedamtang Thangthang kethom pen nelitum pini an cheng ponbomlo. Lasonsi nelitum jutang alam jongsi nelitum pudamlo le pute jutang along abang ke ladak nelitum rat chari asong lapen komane amethang jongjung pu aphan nelitum dak jong atham adai, jong athai masi dak adim si avelo. Jutang le pute isinatlo. Ladak nelitum aron alam, komane Christianity, Lokhimon, Arlong Chihu, ISKCON, Joy Guru, aron barim lapu athai lo, jutang te jutang lo, Karbi akhei an abang ke. Lasi nelitum kechengsi abang ke jutang atiri, lapen lammet atiri, lapen nelitum nim atiri, lapen nelitum ingcho nangjilang. Lason thakthaksi penang asengkan, sengkan 2023 apharman, ingdeng 49 apharman Taralangso along kapaman ponji aphansi nelitum ladak Duarbagori ahavar ahin pen rehearsal cheng ponlo. Ladak ladak aron kehok alo ateng pen un-an pen abang nelitum ta bor-i pen nelitum pinkhat alo ateng pen charli ponlo. Lasi mesen laso along non amat nelitum kadokave kethe kiding atum sitame nangchetongdun. Lapen first time komane nangchetongdun det le pute ulang aphan abang jutang chinghon thekthedet ma lapu le neli pudam ingtung lapu kali sitame apor avedet tahai lo pusi neli jongdamlo. Sita ilitum jutang abang ahokpet chinghonvek nangji. Lapen isi abang ke ilitum chini nangji mota ilitum jutang ahin anat kapathe lo lipung te. Pini ladak rehearsal apharman punon non abang ke festival Taralangso aphanlo. Sita aningkanvang ason thakthak Durga Puja pen pacheton Zonal Karbi Youth Festival ahavar tin along ta kapaman pon do. Halaso along sitame nelitum penang an pangrum pon do sitame laso along ongdung abang ke akhi adat kave osomar atum nelitum kachetong long ke-ong. Labang ke ahokpet alam lo, lasi non apor sitame nelitum penang an lapuson osomar pen chingrumsi un-an apharman, Duarbagori apharman lapen jutang apharman nelitum kapachun ponji aphan bor-ilo, lasi non sitame ladak nelitum kadokave chingrumpet pen ason ason kachepate pon pen bor-ilo pen mesenlo pusi nelitum ta ning chethe pon longlo lapen osomar kadokave ta disciplinary alangtum angthik jot lapen mesen non an abang ke thang kesung kasiksak ave. Lapen apar sitame ilitum kadokave ta chinilo je Duarbagori angkang apharman pen sitame kachepate ponji aphan dak Deithor Mini Stadium along seke en ponbomlo pu alam abang ke. Lasi kadokave sitame nangtum Duarbagori along kethe keding atum an sitame nangtum vang tame nanglang tame, nangtum vang pen kopine ason nangpine lapu abang kali sitame, jutang amun nangli theklo li pu tangte, hula dak kopine chokche lang pu abang nangpakeng tu pu. Pi apot ma nelitum arta avelang, lapen jutang apharman karjap nangji abang arta alam pupe abang sitame nelitum nangkethe kali. Kabor-i pensi karjap binang apot lasi hamphang asong do-an lapen kethe keding Duarbagori angkangpi along kedo atum an an sitame pini labangso pherangke abitung hoi pen nelitum choningri kangtung, kethe kali apotsi nangtum tame vang pen. Si kepaklang nangji nanglitum nangli. Nelitum non adhu kehok alo mate aron alo ateng pen kepaklang pon ateng pen un-an abang bor-i ponji, kechengsi abang Rongketong, Rongketong pidam-et pen aphi lo li pute Kanbari angdeng do, chong kedam pen chenglok Rinong Chingdi, Hachak Ekan, Nimso Kirung, lahai kadokave kapathu parong ro along tame, non son Seksere kapathu, Sansuri kachivung, Kengdongdang kedam, Karan kapathu, kadokave an sitame nelitum pathuli ke-ap, thai ke-ap pen chenglok an, un-an pen nelitum kachepate ponji aphan hadak bor-i ponlo. Lapen apar sitame nelitum kethek lapu kali, bonsitame ove kimi atum sitame mo kevang ilang apor ahut je, alang sitame jutang kopi ahormu lo punar jokplot ni kesar atum anta. Laso ajoine aphan mathasi nelitum bor-i ponlo, un-an pen bor-i ponlo, laso chokchedet adim abangke mo thek kiri atum do, latum nangpakeng ponthu pu ning theparpik ajoinesi nelitum thekthedet sitame bor-i pon-iklo. Tangte la non la seke pibom pen nanglitum first nong-e ke, kechepalongji ma kevanji pu lapuson nanglitum nangli ning kethe do ma tangte? Nong-e ahormu ke lalo, athe pini ilitum ron chedan la lelang nang, ron chedan lo li pute ilitum kerem aphan ke chedande madu sita. Athe ron chedan ahormu kerem aphan chedan rong li pute ilitum dundedet me munak lo, chedandedet me munak lo. Lason thakthaksi non ilitum dak seke kepi ta, hala dak ison bak anong nam longledet nangji pu aphan le ilitum seke kechipi kali. Ilitum hadak unde, anong-e tin along, angdeng tin along ta, kechengsi kali li pute adunthu anong-e abang long nangji pu hala, halabangso ilitum lamthe ateng pensi pini seke chipi ponbom. Tangte nanglitum kedamtang ningkan ta lason chepatedunbom ma? Nelitum chepatedunbom, neli penang an ningkan phli anlo kapatirpidun, thekthe pu sitame kabor-i pen patirpi pondun longlo. Laso along nelitum hadak thangnat akesung ave, bonsitame non sitame isi Karbi Youth Festival along hadak sub committee pen chenglok construction kadokave do, lasi neli atiripi aphansi choningri kangtung abang lalo. Kedamtang apor sitame hadak lang abang asapso kasiksak do lapen la a constituency tin hadak kesang aboha do, hala dak drainage system abang meme. Laso abang prapjin den itum la abang mesen nangji, pi apot ma dak chiti plakpo, ki kaphing, barpi barso lang, kachingmur, kachinglu chingthi lang, chingten plakpo, lahai pen sitame itum keso ke-un-e, kelonglok ke angthek do, lasi la sitame nelitum ahin pen sitame choningrilo lapen neli ningthelo je labang ke ahokpet lang itum klem-etlo pusi neli ningthe lam ya. Te nangtum non ke la kekan kecharli ponbom. Labangso along nangtum kasiksak do ma ave? Nelitum dak thang kasiksak ave, kasiksak do sitame nelitum ave, pi apot ma nelitum ke ron chedan ateng pusi kasiksak ave. Kasiksak ave pi apot ma kadokave sitame alangtum aning thikdun je, labangso arong aje jutang aklam along dun peme nangji pu alanglitum kopine phirui athe uvok sitame alangtum choben aning chepangsam, lasi neli ning chingsam parpe alanglitum aphan, lasi kecho ahin anat punon kaprek kaprek akesung ta do sitame ave pusi neli kejongthip. Tangte nanglitum la non nelitum nai theklong prong, labangso klimsomar atum chepate ponbom, charli ponbom. Nangtum la Deithor area pen ma mangte all Duarbagori pen kachingrum pen lo labangso ke? La chithi pur sitame klemji, neli mahang dotik abang ke un-an abang ke arjapji lapen kevang lang apor sitame thekthedet pu aphi sitame bor-i pon pen neli arjap pon thuji. Richard Tokbi sitame labangso non la KCS along nangcherap chetodun dolo ma? Lake pudam-etlo pute atiri pen hu ang archi mansi alangli arjap kluklo. Lake pudam thai avelo. Alangli si non sitame alangli met jongjong ke vang apor avedet tahai bonsitame through VDC chairman Duarbagori akehai Sarkoi Rongphar, lapen Sonaram Singnar KCS president alanglitum aphan arpu pisi pini sitame alangtum vanglo, lasi dorde puphen sitame birta nangpinoi lahai alam dolo, lasi nelitum ning ithe pensi nelitum seke chipi ponbom lapen nelitum thang akesung ave, kevang ilang apor sitame non nelitum ove kimi atum an abang jutang apharman pangbobe lapen toklang ahin an sitame nelitum pangbo ponpe pu abang ke lake ahokpet klardak alam iklo. Nangli men chethanji ma? Neli men Thare Amoron Terang, neli rong labang ke Deithor angkangpi Terang Langtuk Terang arong pen. Lapen neli abang ke ahokpet lo, jutang apharman labang ke neli chithi pur sitame klemji, neli mahang dotik abang ke un-an abang ke arjapji lapen kevang lang apor sitame thekthedet pu aphi sitame bor-i pon pen neli arjap pon thuji. Choro iklo. Nangtheklong mo pen ta nangli si kekan kejapon, laso kekan kejapon along nangli ko-an abang nangli ning arong iklo? Neli kethek-o pu ta kali bonsitame la chinghon akorte atum pen danglok mane ning isipet pen mane kethek rappetji aphansi neli ta ning hangpon. Te nangli aphrang aphrang ta japbom ma pining cholang? Neli penang pen ningkan kethom lo laso a-unit along nangjondun, lasi neli ningkan kethom lo penang pen an. Te chuning la kedamtang ningkan thom kedamtang nangli keja pen lo lapuson nong-e kelongpon ta do ma tangte? Oh, nelitum chuning ta son thom ni van. Chelangpi. Nangli men hai ma? Neli men Simun Rongphar. Na asor ni? Neli rong Rangsali 12 number, Rongmi Rongphar. Nangtum lake kan ahut kecho kejun kadokave kosonlo nangtum keduk kesung than ma? Thangta keduk kesung ke avelo, kecho kejun pine ne anta mesenlo. Apor mute pen cholong ma? Oh, ante cholong. Lake kan ija atum nangkangchek lapuson do ma? Ave, kangchek ta lason kachepare pu ya he. Sonyalo. Kachepare lo di. Nangli kedamtang ningkan nangli kandun bom akan ke? Kan kepinang pining si kedun la. Ante pining ke kancheng pen nangli ning ko-an arong ma arong re? Neli ning arongpiklo, lason kekan along. Te mo ning ta lason thakthak, thangthe pute nangli kandun ma kandunde? La pining son thakthak pulote dunji. Nang men pulo? Neli men ke Sami Serminu Katharpi. Neli rong ke dak Deithor Thioklang.